Tanel Ülper, rändaja õhtumaastik. Ülper on veel gümnaasiumiõpilane, kuid sellest hoolimata on tal ette näidata juba varasem edukas osalemine noore kunsti oksjonil. Kunstnik ise on öelnud, et teda inspireerib Eestimaa loodus. Kantud teosel on näha professionaalselt teostatud videviku valgust. Ja võibki öelda, et just valguse käsitlus on kunstniku kõige tugevam külg.